Whoa! Ngernang. Size, bro. Oi. Itu to boji. Hello, my dear family members. Welcome back to my YouTube channel once again. Sabse pehle maaf kuri dibi, eman din para video upload nokura karne. Kile mane moi dengue na dengue ase na, etu la bimar para moi lagi jaise de etu para. Isor morom para eman deri to thakibo dia nai, hoilebi etu la bimar to bishi biya ase. Etu la bimar para YouTubers hoilebi hisab kitab nai. Etu para nalagia manu khan to hoshar kuribi, bishi biya ase. Aro sabse 80, 90 years, 70, 80 years pura puri khan na, etu khan to lagise koile bishi danger ase. Body warm hoi jabo, ena khun suka kuri dibo. Aro mukh khan bi ekdam tasteless hoi jabo. Aro matha para bi olop ulti bi lage, matha ghuribo, ena bishi biya ase. Moi nijor experience hoi jaise etu para. Apni khan bi bishi hoshar kuribi, etu la bimar to lightly nolobi. Etia bi Nagaland te bishi jai ase etu la bimar to. Aro moi etu bimar to Isor morom para moi la ghor te para nijor treatment loise. Moi laga baba to MBBS student ekjon ase, tai bi etu injection khan to tai para marise de. Injection bi three times na four times nishina marise, etu para bhal hoi jaise. Hoilebi ekdom normal te ahibole to time lage. Kunba khan to jani na thakibo. To apni khan bishi weak nishina feel hobo, etu la bimar para lagise koile, to hoshar para thakibi. Aro aji to etu sabi, moi khan la church building last time dikhia to etu complete hoise, etu karne etu la upor te para ahina video banai ase. Color painting tu kora nai, aro inauguration bi kora nai. Sob tu complete hua nai, hoilebi almost 95% tu complete hoise. Aro ekdom betel nut khan osor osor te ase. To guys, aji to moi bhal to bhal hoi kena 1 week opor te hoise. To ukha te jai kena moi la chotu baba khan etu logote fishing kuribole jaise Doyang te. Etu video to loise hoilebi video to galti hoi kena ekta duita, moi notun phone ekta loise, to najani na shift nokori na restore kuri dise. To maaf kuri dibi, hoilebi adha hoilebi dikhabo koina. Kunba khan to Doyang te kina fishing kore, etu khan nadikhia manu khan bi ase. To Doyang laga view to na bishi bhal ase, bishi khushi paise de. Moi khan The Woods koi kena ekta resort ase, tate jai kena booking kuri na ghumaise. Ena ena morning te to sun aha time te to bishi khushi pai views khan dikhi na na. To apni khan bi family members nohole friends khan logote ketiaba to jai kena time spend kuribi, aro jaise koile pani te para to nakhelibi, bishi deep ase. Aro kunba alag district manu khan to Doyang ahi kena nidikhia manu khan bi ase, to moi tai khan ke bi dikhabole mon jai ase, kina fishing kore to sabi. Aro moi khan mas kiman paise, video to incomplete ase, hoilebi maaf kuri dibi, na sabi. Next time aro plan kuri ase, next time to pura 100% video shoot kuri na dikhabole koshish kuribo. To aji to maaf kuri dibi. Aro aji para video to olop jungle la video bi ahibo. To subscribe kuri na bell icon dabai kena rukhi thakibi. To first etu video to sabi. Good morning, guys. Etu khan ase, sabi, fishing rod eman lagai kena ase. Aro etu khan sabi. Ekdum morning, morning te. Aro mas kiman pai kena ase, moi apni khan ke dikhai dibo. Aha, ekta muri kena ase. Kali rati pani girise to para slip. Bitor te ekta murise to. Ketia mas lagibo nai. Kiri, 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 kiri. Etu para signal diye na, etu time te uthabo lage. So guys, morning view etu ase, kali rati pani girise, etu para sun tu etia tu ola nai, hoilebi eman sundor ase, jaga tu bishi bhal ase. Etu thik Doyang Chupi Bridge koina ekta ase, bridge lamba hoina, etu par kuri kena ahise koile, The Woods koi kena ekta ase de, etu tate stay kurise moikhan. Aro etu dam tu ase, Doyang dam. Half he dikhi ase khali yate para toh. Pani toh eman nami kena ase toh etia toh. Aya, face bi thola nai de. Aro tai khan toh shuru hoise mas dhuribole. Hatiyar khan ready kuri ase, hatiyar khan. Guys, moikhan yate last night yate ghumaise. Aro etu khan bi sob khali ase. Etu khan te bi ghumabo pare. Sob booking kuri kena ase. Etu thik bridge par kuri kena aise koile right side phale The Woods koi kena ekta resort nishina ase. Sob dikhai dibo. Etu khan bi room, tate bi room. And then last night we sleep here. This is also a room. And these are balcony. देखिए, इतना खूबसूरत नज़ारा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। और दोस्त लोग वहाँ पे काम चालू हो गया। अभी यहाँ पे भी सोया है हम लोगों ने। दो आदमी यहाँ पे सो गया और यहाँ पे एक आदमी। और मुझे थोड़ा ठंडा लग रहा है, जैकेट पहन लेता हूँ। अभी जाके किचन को दिखाता हूँ, किचन। ये है किचन। This is our kitchen. Kitchen भी इतना बड़ा है। और यहाँ पे वॉशरूम वगैरह वगैरह सब कुछ बहुत ही अच्छा है, एकदम अपने घर से भी ज़्यादा अच्छा है। सब कुछ रेडी। तो ये जगह बहुत ही अच्छा है, मैं भी पहली बार यहाँ पे आया हूँ, आप लोग भी आ सकते हैं। देखिए, व्यू इतना अच्छा है, कहीं पे भी जाओ, जगह बहुत अच्छी तरह से देखने के लिए मिलेगा आपको। और वो जो ब्रिज है, चुपी ब्रिज, हाँ दादा। Whoa ho! Ngernang. Woohoo! Nger, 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 nger. Oh, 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 oh. Oho. Te, te, te. Oh, sija na ya. Che, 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 che. Aiya, chakar de na, changana. Chakar de na. Tamaro na sayo ji de. Lo, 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 ichukwa, ichukwa. Ichuk. Ije ong ma thepe mhung duro tsai je kum, kum na bang to. Emi jo. Emi tani se se theda so ma. Sina chur bishi sa ro. Lar chi se. First catch for today. Emi tani si tani. Guys, etia toh ekdam sun ulaise, toh sun ula piche te toh kuch isi tarah se aapko dekhne ke liye milega. Ye dekhiye. इतना नज़ारा अच्छा है, wonderful. मैं भी ये जगह में पहले बार आ रहा हूँ, तो बहुत ही अच्छा लगा। आप लोग आएगा ना, तो एक दिन के लिए मत आना, क्योंकि आपको 3 दिन, 4 दिन रहने के बाद भी आपको सेटिस्फाइड नहीं होगा। इतना खूबसूरत जगह है। उठने के बाद ऐसा व्यू देखेगा ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। और कल रात बारिश हुआ तो थोड़ा ऐसा लगा कि आज का दिन में भी बारिश होगा, लेकिन सुबह उठने के बाद एकदम ऐसा धूप निकल रहा है तो बहुत ही अच्छा लग रहा हूँ। ये देखिए, और इस तरफ वो जो लकड़ी का बोट लेके चार पांच आदमी लोग मछली पकड़ने के लिए गया है। पता नहीं वो लोग कौन है, लेकिन ऐसा बहुत सारी जगह में नेट लगा के रखा है, तो बहुत बड़ा बड़ा मछली भी फंसता है वहाँ से। अगर मेरी तरफ आएगा ना, मैं आप लोगों को दिखाएगा। ओहो! Lagise, lagise, lagise. Ro, ro, ro. Oh. Ho, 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 ho. Merka. Merka. Merka, merka, merka. Anja kichi ta jo nang. Size. Sizing. Sizing. Ulanji phere da kama. Sangena. Mo khuji se sagana. बड़ा है तो। नहीं, यार, नहीं, ये का nang. Are, shijo. Uchunge his takla. Nang taka alam, chungwa nang taka. Angle ji ji ke khancho khancho ma. Ngale ramada nzo his ga. Doctor Zubon mela, ENT doctor Badon mela. Ho lo ko bi ka. Udu sana nang ka. Ho ji je nga, ni thong singi je. Chui je, bo ji bas. Teka, teka. Bachi san no, bachi san. Oi, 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 de, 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 enaga. Yo, ozi kinya lan ha. Tani na. Jaldi, jaldi, jaldi. Oi, hui, hui. Ro. Tupo nang. Oho, oho, yo. Adha kg. 2 kg, 2 kg. Oho, oho. Oho. Itu tepu aja. Jun dola ro nang. Ohoj, ohoj. Jo kg themben la. Yo, ni ngote ni lo thisi sa. Ojo lo ngote ni sa. To live capture sarak kaji. Ngote ba to bojang sa. Smart. Ndo la la zo do na je je. Chungra na na. Ngo size ji pam bi ta ima. Oh, hois. Oi mo, oh. Mo ji tuk nga kama. Sembe no ga. Sung do kama ndo. Ngo to size. Oh, ho, ho. Jo, kichi nis dola. Chunga ni sajo da. To guys, moi dikha nishina video khan tu etu khan ase, aro mas tu kiman paise apni khan para tu biswas kuribo na nai najane, hoile bi 20 plus kg mas paise de. To etu tu sobse dangor wala tu like 2.5 kg, 3 kg pungja no pungja ena de ase. Aro kunba khan tu kitiaba tu 6, 7 kg bi uthai loi fishing rod khan para na. Aro etu tu moi tu dikha tu dikha nai, hoile bi moi la chutu baba bi bishi expert ase. Aro next time tai logote jaise koile pura full video dikhai dibo. To this time tu short video etu incomplete ase, hoile bi sai dia karne bishi thanks. To thank you so much for watching, guys. We will see you in the next video. Till then, take care. Bye bye. Love you all.